Banywanyi barimo aho muherereye hose ndabaramutsa bikavana n'amasaha muriko mugira umunsi mwiza abandi mugira ijoro ryiza. Uno munsi rero ndafise umushitsi akaba ari Bujumbura akaba yitwa Parfait. N'umuntu yagomba kudushikiriza ijambo yarafise ngo kuva kera yari yifuza kubwira iryo jambo abantu. Urumva uno munsi nkaba nashoboye kumuronka rero dushikiriza iryo jambo kabisa riri ku mutima. Murakoze. Ego murakoze kumpa ijambo. No kuri buno butumire mu mpaye jewe nkaba nitwa Hakizimana Parfait Cedric abandi Bujumbura. Nari nifuje yuko notanga aka message kwino Ego televiziyo nariyo Limo TV. Ariko message ndagomba gutanga ni message yerekeye gutanga ikigongwe. Hari abantu benshi bavyirengagiza, hari abantu benshi bibaza ko ari ikintu gito canke cyo kwigirisha, ariko si ikintu gito, ni ikintu gikomeye cyane mu buzima bw'umuntu. Ngene ashobora kubaho uko yizi no kuba n'abandi bantu muri society tubayemo. Ariko gutanga ikigongwe si ikintu coroshe, si ikintu kidasanzwe. Ndibaza ko umwanya uzi kuza kubura imbere tuza gutanga umuco ingene umuntu ashobora gutanga ikigongwe, uwagitanze, uwagisavye nuza kugitanga. Murakoze cyane. Niko rero Parfait, ibintu ushikirije ni ibintu bikomeye cyane. Ngaha ikibazo no kubaza ni iki: iyo umuntu yakoshereje umuntu, twese turakosereza abantu cyangwa nabo bakadukoshereza, ni ibintu bisanzwe. Ariko les deux parties ziba zifise ibikorwa biteza gukorwa kugira bashikaho bahana ikigongwe, uwagisabye akakironka n'uwagisabwe akagitanga. Kenshi hari usanga hari ibintu byo kwisigura cyane. None ubona byogenda gute? Kuko kenshi ingorane zibaho. Murakoze Parfait. Ego murakoze Jean Pierre kuri ico kibazo mbajije. Hariho abantu benshi, hariho usaba ikigongwe n'ugitanga. Hariho ngirangeje kuvuga mu majambo make, gutanga ikigongwe si ikintu coroshe kandi ku mpande zose. Ukuvuga yuko bisaba ibintu vyinshi. Dabura ugiye gusaba ikigongwe irifo kuyumva muri we yuko ashobora gusaba ikigongwe ari ikintu gikomeye, atari ikintu gito agiye gukora. Ashobora kubikora yibaza yuko abamutwenga, pourtant haga arekuye byinshi umutima wiwe. Ugiye gusaba ikigongwe rero narenze kurandira, agenda twaye umutima wo kwicisha bugufi, agenda twaye umutima wo gusaba ikigongwe. Kuko umuntu agiye gusaba ikigongwe atari ko arigirisha uramubona. Hama wa muntu nawe asabwa ikigongwe aza gutanga cya kigongwe, nawe aradispose umutima wiwe, kavuga ati umuntu reka ndamwumvirize, arafise message agira ambwire, numve ivyo ambwire. Ndazi ko nawe ni kenshi aragira amakenga, ariko nawe ni atari umuntu afise umutima wakompanaye ico kigongwe. Sinumva igituma atogitanga. Amaze kubona wa wundi yaza kumusaba ikigongwe, umutima azananye. Iyo mutima azananye nuwo kwicisha bugufi. Wundi rero aza gutanga ikigongwe, agiye gusaba ikigongwe, ntazavuga amajambo menshi. Azavuga ntaza gutanga amadetaye y'ivyabaye. Atazanye umutima wo gusaba ikigongwe, adasubira mu vyabaye, avuga ati jewe mukuri naramenje umbabarire. Ikintu gikomeye cyane, ikintu kitorosha. Hama wa wundi nawe aza gutanga cya kigongwe, araraba umutima uzananye, araraba ingene ubivuze, hamagetse akakurekurira. Ndazi ko ku mpande zose ko bitoroshe, ariko ni wa mutima navuga, ni ya obeisance, kwa guca bugufi, ni kwa kumenya yuko uri umuntu utari gikoko, utegereza kurekura umutima wawe ukiribera. Kuko iyo usabye ikigongwe uronka imigisha myinshi, ubaho neza, ubaho utirukanga, ibintu byose biruguruka mu buzima bw'iwawe kubera ko haguca bugufi.
nukuri Jean Pierre no mu jambo ry'Imana baravuga yuko byinshi turumva amajambo ama message menshi batwigisha ibintu byinshi ariko ikintu cyaba kigaruka iminsi yose no guca bugufi. Udaciye bugufi Imana nizo kubabarira, udaciye bugufi Imana ntibona ko waciye bugufi, kuko guca bugufi wemera kubabara, guca bugufi wemera ko baguhonyora kugira ngo ushobore gushika kowe urekure umutima wawe. Abantu benshi ntibavyumva ariko guca bugufi ni ikintu kitoroshe mu buzima bw'umuntu. Urumva rero uwagiye kugisaba ugitanga bose baraca bugufi bakarekuranira akambwira ati ndakubabariye, ukumva ko umutima wiwe wabaye dispose gutanga cya kigongo. Undi ko ndabitahura Jean Pierre, ikintu cyose no guca bugufi kumenya gusaba imbabazi, kuko usabye imbabazi hagati y'abantu babiri Imana iri kumwe nabo, imbabazi urayironka kandi mutamumeze neza. Yego nuko ndiko ndavyumva mu majambo make yuko tugeza guca bugufi no gusaba imbabazi, kuko ni ikintu gikomeye cyane. Urakoze cyane Parfait, urakoze gose. Ibi bintu ushikirije ni ibintu bikomeye, nibyo bigize ubuzima, kuko tubaho mu bibazo nk'ivyo iminsi yose, no kugerageza tugatora balance ijanye n'ico kigongo nyene tuvuga, kandi nibyo tuba dukwiye gukora naho usanga bigoye. Umuntu aba akwiye kubyicarira, umuntu akabikora. None abariko baratwumviriza ubatekereye iki? Ego Jean Pierre, ikintu utekera abantu ariko baranyumviriza nukuri, ikintu nakuyemwo nobaha abandi bakumva yuko ibyo bintu bobikora. Nukuri umwese yomenya gusaba imbabazi ni ikintu kitoroshe. Aho Jean Pierre ahantu wowe uri canke jaho no bandi hari umuntu uba ararondeye kanga kugira imbabazi, ariko ndamuhamagarira yuko umunsi umwe azokwitaba, cyangwa umunsi umwe uzomurondere, cyangwa umunsi umwe azokwitabe hama yumva ikintu ugira umubwira ivyo ari byo. Kuko turafite abantu twakoreye amakosa, turafite abantu twababaje, ariko igikuru ni message yo kumva no muhaye, akumva ko niko ngomba kumusaba imbabazi, ngomba yuko twese imitima yacu ba libere, atamujinya atakintu badamufitiye mu buzima bwiwe kibica n'iki na kiri. Ariko vyiza cyo nabwira abantu uko busabana imbabazi, yo kumva message ugira umuhereze, akumva yuko gusaba ikigongo ari ikintu gikomeye cyane. Murakoze cyane kuri buno butumire, nizere ko nzusa kandi kuntumira mu bundi butumire muri imbere. Merci beaucoup. Nkuko rero muhejeje kubikurikirana, uyu mushinga ntara dushikirije ibintu bikomeye mu buzima bw'abantu, mu buzima bwa twese. Barakunda kuvuga ngo habwirwa benshi bikumva bene byo. Sinorenza ngaho, ibyo avuze ni ibintu bitomoye kabisa. Hama tukaba tumushimiye, tukaba dushimiye namwe muri ko muradukurikirana, naho utaha. Murakoze.